Me trobo davant de la laguna d'aigua salada endorreica més gran d'Europa, la laguna de Gallo Canta. Y al centro de interpretación he quedado con un home del Yugá que me va a mostrar todo lo que tengo que saber, Pascual Mirel. Y es que en este puesto del interior del sistema ibérico surge una piana de horizontes infinitos, basas, badinas y lagunas, en el que destaca una sobre todas como el espiello del cielo. Como no podía ser de otra manera, este man y les Carremaixons, entre las comarcas de Daroca y Xiloca, está considerado como humedal de importancia internacional del Convenio Ramsar y Reserva Natural. Pero aguanta la laguna, que ya tengo ganas de arrimarme. Gallo Canta, y cuando hablo de Gallo Canta no hablo solo que de lugar, hablo también de la laguna que le va suyo nombre y de todo el territorio que la rodea. Tiene unas características que lo fan que siga un puesto una miqueta especial. Y especial pues porque no lle guaire normal trobar en mitad de una cadena montañosa como estamos, a 1000 metros de altaria, un puesto como este que lle una mena de folla, de tierra más baixa, se replegan as aguas de toda una redolada y se chuntan aquí, formando una laguna graniza. Tan graniza que lle a laguna natural más grande de toda la península ibérica, pero no lle solo especial que por esto, también lle especial por una cosa más, y lle que las aguas de esta basa, de esta laguna, son aguas saladas. Mientras inta la laguna, puedo ver plantas y árboles que no se suelen ver a juntos. Aquí trovamos plantas como chicotas algas que crecen en la laguna y otras matetas que parecen hierbas que pasan de todo desapercibidas. Diabelunas que no tienen ni siquiera nombre común. El ejemplo a lo mejor más conocido es la Puccinella puniens. Vía plantas que son halófilas, enduran muy bien a sal y mismo necesitan sal para tener el hábitat idóneo para poder crecer, pues como amamellada. Y después tenemos otras plantas que son propias de puestos paulencos, humedencos, plenos de zanago, que son muy comunes, como por ejemplo a cañatita u ocarrizo. Pero si nos tiramos y miramos en cuenta a la laguna, nos miramos en Talomón, entre las carrascas y los rebollos podemos trobar una flora pues, que se caracteriza por la presencia de zambios, tremoncillos, estepas, ruscos. Como podem veure, Gallo Canta es tierra d'altura y contrastes. Se juntan es extremos, animales de puestos llenos d'aigua y también de secanos y chutos, inviernos fríos en pleno triángulo del frío, Teruel, Calamocha, Molina, que fan hasta que el agua chelada se chele en invierno, pero ahora fa una calor animal. Además, les trapalucios de cientos de mils d'aves que se troban en las suyas piachas y aguas se siente dende ben lluent y se han contabilizado hasta 220 especies y más de 114.800 ejemplares de grudas. Y esto nomás en una sola jornada. Pero, a más dicho, ¿qué tipo de misiones pueden trobar per aquí? Y de animales también tenemos beluns que son especiales, más que más aves, paxaros. De una man tenemos as aves acuáticas, las que viven en la misma lámina de agua de la laguna. Había lunas que capuzan en el agua y por eso aquí les decimos capucetes, pero también había muchas otras especies y variedad de patos diferentes. Mesmo bels años, como recibimos a visita de beluns que podemos clamar como raros. Y este año, por ejemplo, ya se ha localizado la presencia de bel flamenco, como en Florida y en el delta del Ebro. Pero el animal que se ha feito con el nombre de Gallo Canta, o Gallo Canta se ha feito con el nombre del animal, que se ha convertido casi en un emblema, y el animal que comparte los inviernos de la laguna. Cuando fa frío viene, se queda una parte importante del invierno y cuando principia a plegar la calor se marcha, que son las grudas. Os tengo que decir que ha sido un verdadero gozo con Ixe Pascual. La chen de Gallo Canta, a 1000 metros de altura, es chen que casi toca el cielo, que ama la tierra que pisa y con estos paisajes como ven pocos. Ya tengo ganas de tornar.